thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub zoo sij hawm, kuv yuav los piav txog ib tug ntxhais tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb. Tus ntxhais ntawm no nws nyuam qhuav tag txoj sia thaum xyoo 2003 ntawd xwb na. Nws kuj tsis yog neeg neeg, saum neej tiag tiag na tus ntxhais no. Kuv laus neej laus tsav no kuv pom tib tug ntxhais no nws thiaj li tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb. Tiam sis mas nyob thoob ntiaj teb no tej zaum kuj muaj leej puav, tiam sis tus ntxhais no peb nyob koom zej koom zos, kuv tau pom tus ntxhais no nws tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb na. Kuv yuav piav tom hauv paus mus rau tom ntsis. Nyob rau thaum peb nyob ua zej ua zog ntawd, nws kuj yog ib tug neeg uas zoo nkauj, hais lus zoo, cob xub. Tsis hais cov tub hluas peb zos los yog cov lwm sab nraud tuaj pom luag yeej nyiam. Tiam sis tsis tau muaj neeg paub hais tias nws tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb na. Ces muaj ib hnub, thaum ntawd mas yog thaum peb Hmoob lub paj tshiab 30 thaum lub 12 hlis ntuj ntawd na, ces muaj ib tug hluas nraug kev deb, muaj ib tug hluas nraug kev deb tuaj yos ua si yos pov pob tuaj txog hauv peb lub zos hauv. Ces tus tub hluas cia li nyiam tus hluas nkauj ntawd na. Nyiam tus hluas nkauj ntawd ces nkawd cia li sib nyiam. Tus hluas nraug ntawd los kuj yog ib tug neeg zoo nraug cob xub. Tus hluas nkauj ntawd cia li nyiam tus tub hluas ntawd thiab tus tub hluas los kuj nyiam tus hluas nkauj ntawd vim tus hluas nkauj yog ib tug neeg loj siab zoo nkauj cob xub ntxiag xwb na. Ces nkawd tau sib tham sib paub thaum ntawd los nkawd twb sib hlub los tau ntau hli. Tom qab ntawd nkawd sib hlub los txog ib xyoos tim nkaus na, ces tus hluas nraug kawm ntawv twb yog tiav nyob rau Xam Mas. Ces tus hluas nraug kuj tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, nyob li ntawd koj thiab kuv wb twb sib hlub los tau ntau hli no lawm. Yog li ntawd kuv kawm ntawv twb yog tag nyob rau Xam Mas ces thaum kuv kawm ntawv tag ces wb sib yuav, vim kuv los twb muaj hnub nyoog lawm thiab, es kuv yuav npaj kuv lub neej tsam ib pliag caum tsis cuag luag. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj tsis hais li cas thiab, tus hluas nkauj kuj hais rau tus hluas nraug hais tias, yog koj yuav yuav kuv los yeej tau kawg, tiam sis koj yuav tsum cog lus hais tias koj hlub kuv tiag thiab koj yuav tau kuv, koj yuav tsis pub kuv noj mov ntxuag kua muag, ces kuv yuav koj xwb. Nyob rau thaum ntawd tus hluas nraug los kuj lav loo hais tias, kuv yuav tau koj lawm kuv yuav tsum hlub koj xwb, vim rau qhov kuv saib hauv lub ntiaj teb no koj thiaj li yog ib tug neeg zoo tshaj plaws rau kuv. Nyob rau thaum ntawd tus hluas nkauj nws kuj tsis ntseeg siab pes tsawg thiab, tus hluas nkauj hais tias, txawm li cas los kuv yeej yuav koj thiab, tiam sis peb ua neeg nyob paub hnub no tsis paub tag kis tsam koj hloov siab lawm. Yog li ntawd koj yuav tsum tau mus cog lus rau ib qho dab tsi kom khov khov, es wb txoj kev hlub los yog txoj kev ua niam txiv thiaj li kav ntev. Nyob rau thaum ntawd tus hluas nraug nws kuj tau ua li tus hluas nkauj hais tiag, tiam sis thaum nws tuaj ntawd, tuaj taij yuav tus hluas nkauj ntawd nws sij hawm twb yog 4 teev yuav tsaus ntuj lawm. Ces tus hluas nraug los kuj maj rov qab mus tsev thiab vim tus hluas nraug nws tuaj ib nyuag ncua kev deb tsawv. Nws tuaj ib nyuag ncua kev deb tsawv thiab ces nws yuav rov qab ces nws hais tias, li ntawd los tau kawg, tab sis kuv nyob kev deb ces kuv yuav rov qab, es tag kis kuv mam li tuaj tos koj wb mus ua si ib hnub, kuv mam li cog lus rau koj. Ces tus hluas nraug rov tig loo los mus tsev lawm. Ces tag kis sawv ntxov tus hluas nraug noj me ntsis tshais tus hluas nraug mam rov qab tuaj, tuaj tos tus hluas nkauj nkawd mus ua si nyob rau ib tug dej tsaws tsag ces nyob rau ntawm tus dej tsaws tsag ntawd muaj ib lub pob zeb loj, ces nws thiaj tau cog lus rau lub pob zeb ntawd tias, kuv thov cog lus rau lub pob zeb no hais tias yog hnub twg kuv tsis hlub koj, ces tej no puas ntsoog tag kuv thiaj tsis hlub koj. Ho hais txog qhov kuv yuav tib koj, ces yeej tsis muaj dab tsi kuv yuav tib koj. Hnub no kuv tau cog lus rau lub pob zeb no ua tim khawv lawm, kuv yuav koj hnub no na. Yog li thaum nkawd mus ua si tas los ntawd nkawd cia li sib coj sib caum mus. Tus hluas nraug coj tus hluas nkauj mus yuav lawm tiag. Thaum mus txog tsev ces niam thiab txiv nkawd mus teb tas lawm, tsis muaj leej twg ces tus hluas nraug ntawd kuj mus thov ib tug txiv hlob los laus tuaj lwm qaib rau nkawd, lwm qaib rau nkawd tag xwb. Ces tus tub ntawd coj tus ntxhais mus rau hauv tsev no, coj rau hauv tsev ces mam li mus sib tshawb saib mam li, luag tej tias mus tsim noob neej rau ntiaj teb na, ces tus hluas nraug ntawd mam li mus. Ces tus hluas nraug o, yuam kev loj kawg nkaus li, mus saib tus ntxhais ib ce ntawd na, txhua tsav txhua yam muaj lawm tiam sis nws qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb tsis muaj na, tsis muaj. Ces tus tub ua li cas los tsis tau, ua li cas tsis tau ces tus tub tawm plaws hauv txaj tuaj mus hais rau tus txiv hlob hais tias, txiv hlob, yog vim li cas txawv ua luaj li? Kuv yuav tau tus poj niam no nws tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb na. Tam sim no kuv yuam kev loj heev lawm, es kuv thov koj es hu rau niam thiab txiv lawv kom lawv los thiab hu rau cov niam txiv tom ub es peb sib tham seb yog hais tias nws zoo li no tiag es peb sib tham seb peb yuav ua cas. Ces tus txiv hlob laus laus ntawd kuj tau hu rau niam thiab txiv vim nkawd maj mus teb, lub caij ntawd mas caij ua teb thiab, ntais pob kws tsis tau tag thiab ces nkawd mus ua teb lawm. Ces hu mus rau niam thiab txiv hais tias los tsev, neb tus tub mus coj lawv nyob los lawm. Ces niam thiab txiv nkawd kuj tau los tom teb los. Ces los txog ces mam li hais tias neb tus tub mus yuav tau ib tug nyab los, tiam sis nws tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb lawm. Es peb npaj, peb twb muab coj los lwm qaib ua peb neeg tag lawm, es hu rau cov cuam tom ub thiab hu rau dab tsi nais npab nws tuaj peb sib sab laj seb li cas. Yog hais tias txaus kho ces peb kho, ho yog hais tias qhov chaw no mas kuv laus neej laus tsav no kuv pom tib qho tib zaug xwb na, qhov tus ntxhais nws tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb tiag tiag. Nyuam qhuav tus ntxhais no nyuam qhuav tuag thaum xyoo 2003 xwb na. Ces lawv hu zej zog tuaj tham, hu cov cua tom ub cua tom no tuaj sib tham ces sib tham sib tham tias, o, peb tus ntxhais peb yeej yuav lawm tiag, tiam sis nws tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb es peb sib tham seb li cas. Yog tias txaus kho ces peb kho, ho yog hais tias kho ntxim yuav tsis laib ces peb yuav rov qab xa rau nej na, es peb txhaum lawm ces peb nyoo xa rov qab rau nej. Nyob rau thaum ntawd los tej hoo maum nws yeej yog cov hoo maum tseem me no, tsis tau muaj cov hoo maum loj thiab. Laus neej laus tsav no pom tib zaug no xwb, tej zaum yuav kho tsis tau es seb nej, peb sib tham seb li cas. Yog tias coj mus rau kws kho mob soj ntsuam, yog hais tias ntxim yuav kho tau peb kho, tiam sis yog kho tsis tau ces peb rov qab muab nej tus ntxhais rau nej, muab me ntsis dej siab rau nej xwb vim peb los peb twb yuav los ua peb neeg lawm, cas pem nws ho zoo li no lawm ces peb sib thov, sib thov peb mam li tso tus ntxhais rov qab rau nej. Nyob rau hnub ntawd lawv kuj sib tham ib hnub nkaus na, sib tham ib hnub twb yuav tsaus ntuj ces hais tias tsis ua cas mas, cas pem nej ho yuav txhaum peb tus ntxhais lawm. Nws yuav los no twb tsis yog yuav los ua qhov phem, yuav los npaj yus lub neej xwb, tiam sis cas pem peb tus ntxhais no nws tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb ces tsis ua cas, nej muab me ntsis nyiaj rov qab xa tus ntxhais ces peb coj mus tsev xwb. Nyob rau hmo ntawd lawv kuj tau pw ib hmo tom tus tub niam thiab txiv lawv zos na. Ces tag kis sawv ntxov xwb niam thiab txiv, tus tub niam thiab txiv nkawd kuj tau npaj me ntsis tshais noj, ua ib qho su, ua lawv su ces lawv rov qab coj los txog tom tsev lawm na. Lawv rov qab coj txog tom tsev ces tus ntxhais nws tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb ces nws txaj muag heev li. Lawv coj los txog ntua tsev xwb zej zog yeej tuaj zom zaws tuaj saib zom zaws ces nws ploj ntais tom txaj xwb, kaw nkaus qhov rooj rau ces ib pliag zoj yuav tsaus ntuj xwb niam thiab txiv mus tsa los noj tshais ces tsa npaum cas los nws tsis sawv, nws tias nws tsis xav noj lawm. Ces niam thiab txiv nkawd kuj tau noj hmo, twb tsaus ntuj nyob twb yuav pw lawm. Nkawd tau noj hmo tas ces kaj ntug tag kis niam thiab txiv nkawd los ua npaj tshais twb siav tag lawm ces mus tsa tus ntxhais, tsa nws tsis teb, tsa nws tsis teb. Nkawd mam li tsoo qhov rooj mus saib na ntuj, nws twb muab hlua dai nws caj dab puag thaum twg lawm. Nws twb muab hlua dai caj dab, ib niag txhav niag qhi xwb ces tus niam ntshai ces tus niam tuam phov ntws rau nraum zoov ces tus niam mus hu zej zog tuaj txog ces muab nws daws tso nqis ces tus neeg twb txhav tag ho kuaj ntshav muag ntshav ntswg sib laws xwb. Ces ua tsis tau li cas li lauj ces lawv cia li muab khaub ncaws los rau nws hnav, muab nws tu zam, muab ua dab ua qhua ces hnub uas lawv yuav coj mus tshwm tshav ntawd na, coj mus tshwm tshav ntawd ces lawv kwv tsis laib hauv tsev tuaj li lauj, nws tsis kam mus li ces niam thiab txiv cem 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 hais tias, tej no peb twb tsis tau yuam kom koj ua, koj ua koj xwb, koj tseem ua nyuab tau mus no rau koj txiv wb. Yog koj tsis mus, wb yuav ua kom koj puas ntsoog kom tag kom koj tsis tau chaw nyob ntawd. Yog li ntawd niam thiab txiv nkawd cem cem tag lawv rov qab khoo nkoos kwv kiag tsis laib thiab ces leej txiv tsawv nkaus rab laus neeb chua kiag ob teg, tej ob teg nws tua rau saum ntuj ces, tej tua ob teg rau saum ntuj ces lawv mam li rov qab khoo nkoos kwv ces mam li laib ces coj mus tshwm tshav ces, coj mus tshwm tshav ntawd ces lawv muab qhib saib na ntuj, cas tus ntxhais ntawd twb rov qab ciaj ciaj ho luag nyav, tiam sis kua muag ntshav kua muag ntswg yeej tseem los si lawm na. Luag nyav xwb ces ub, txaus ntshai ces niam thiab txiv cem cem rov qab tua ob teg phom ces nws mam li, leej niam mam li rov qab los plhws nws lub qhov muag ces cia li rov qab qi muag lawm. Tus ntxhais no tuag laib txaus ntshai kawg nkaus, vim tus hluas nraug tau cog lus hais tias yuav hlub nws mus kom tag sim neej. Ntshe tus hluas nkauj ntawd nws yeej ua kom tau tus hluas nraug ntawd tiam sis cas pes nws ho tsis muaj qhov chaw tsim noob neej, lawv rov qab muab xa tuaj lawm ces lawv rov qab coj los ua lawv dab lawv qhua lawm ces lawv kuj tsis ua nyob rau tus hluas nraug thiab. Ces phoj dib lawv tab tom muab nyiaj xa coj los ntawd ces cov nyiaj uas xa tus ntxhais ntawd los ces coj los cov nyiaj ua dab ua qhua rau nws xwb. Mas zaj dab neeg no mas nws kuj tsis yog dab neeg thiab, nws yog neej neeg ces nws tau tuag thaum xyoo 2003 lawm na. Tus ntxhais no nws tau tag sim neej thaum 2003 tiam sis tsis ua li cas, peb ua neeg nyob yog yus tsis muaj qhov chaw tsim noob neej rau ntiaj teb ces yus yeej tsis zoo lawm, thiab yus tsis muaj me tub me nyuam los ces yus tsis sov siab es tsis ua cas nws ho tau tag sim neej los kuv tsuas foom koob hmoov kom tus ntxhais no nws mus tau zoo thiab lwm tiam nws rov los nws nqa ntaub ntawv kom muaj txhij muaj txhua es mam li rov qab los. Ua tsaug sawv daws na.